Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya. Saudara-saudari, pastor-pastor, pendeta-pendeta, selamat pagi. Hari ini adalah hari kelima di mana Gereja Metodis Siong Tau membimbing kita dalam pujian dan juga merenung firman Tuhan. Jadi sekarang saya meminta rombongan kita membimbing kita lagu Allah yang Setia. Semua kita menyanyi lagu ini dengan penuh dengan kesyukuran dan kepujian. Puji Tuhan. Yesus, kau telah memulai segala yang baik dalamku. Engkau menjadikanku serupa gambaranmu dan berharga di matamu, Yesus, kau telah memulai segala yang baik dalamku. Engkau menjadikanku serupa gambaranmu dan berharga di matamu. Sekarang ku memujimu, Allah yang setia, yang tak pernah meninggalkan. Perbuatan tanganmu, sekarang ku menyembahmu, Allah yang mulia, sempurnakan setiap hidupku. Sangatlah indah bagimu. Sekarang ku memujimu, Allah yang setia, yang tidak pernah meninggalkan. Perbuatan tanganmu, sekarang ku menyembahmu, Allah yang mulia, sempurnakan setiap hidupku. Agak indah bagimu, agak indah bagimu. Bersukacitalah kita bersama-sama menyanyi lagu pujian. Dan marilah kita datang kepada Tuhan, kita berdoa. Tuhan Bapa di surga, kami datang kepadamu penuh dengan kesyukuran dan juga sukacita. Sebab kami ada peluang untuk mendengar firman-Mu. Bantulah kami ketahui akan kebenaran-Mu, supaya jiwa kami boleh diperbaharui melalui kerja Roh Kudus, melalui kebenaran firman-Mu, dan juga melalui jiwa kami ditebus dosa oleh darah Yesus Kudus. Semoga jiwa kami diperbaharui, gereja diperbaharui, dan kami menjadi saksi Yesus Kristus yang berkesan. Demi kemuliaan Tuhan dan demi untuk penginjilan, dan boleh bawa lebih banyak domba yang sisa balik kepada Tuhan. Dalam nama Kristus Yesus kami berdoa. Amin. Selepas saya berkobar marah siapakah pakar perbunuh, saya punya anak perempuan tanya, Papa, mana saya ada bunuh orang? Apabila saya marah orang, saya kata ini ajaran Yesus. Yang masih dalam proses untuk memahami.
firman Tuhan, puji Tuhan, dia ada satu perangai yang ingin ketahui lebih banyak lagi. Ataupun dalam proses uh, uh, menyoal seorang ini, sebenarnya ada seruan yang baik untuk belajar firman Tuhan. Bahayalah apabila kita marah, kita akan menjadi pembunuh. Banyak orang yang bunuh orang sebab mulai daripada marah. Loh? Kalau bahasa Inggeris, anger is one letter short of danger. Kalau anger, dia sangat bahaya. Sebab bahasa Inggeris kata, kalau danger ada satu T. Sebenarnya apabila kita marah orang, kita amat bahaya. Sebab ada kala kita sudah lupa akal. Kita marah saja, penuh hati dengan marah saja. Jadi ada orang dia marah, nanti dia bunuh orang. Adakah? Ada perkara yang kecil, kita marah, nanti kita ada bunuh orang. Tidak baiklah. Jadi elok, jangan kita marah tidak betul-betul. Kita bukan ajar kita tidak boleh marah, sebab marah adalah salah daripada perasaan manusia. Bukan kata tidak boleh marah, tapi marah mesti ada teknik yang diajar oleh Alkitab. Kita belajar bersama. Kalau tidak, kita kata, siapa pakar pembunuh? Pemarah. Matius bab 5 ayat 21 kata, kamu sudah mendengar yang diajar kepada nenek moyang kita, jangan membunuh. Siapa membunuh orang akan diadili. Dalam khotbah sebelum ini, yaitu kemarin. Kali yang ke-10, hari ini kali yang ke-11. Kali yang 10 kita kata apa? Hukum moral kita perlu patuhi. Walaupun hukum darah bukan bantu kita pergi surga, tetapi sebagai seorang yang memperoleh penyelamatan dalam proses penyelamatan ini, kita ikut firman Tuhan. Sebagai seorang yang benar-benar percaya Yesus. Benar-benar menerima jasa Yesus. Yang mati di atas salib, bangkit dari hari ketiga, kita melalui dia ke surga. Dalam semua orang pengikut Kristus, kita belajar. Jangan membunuh. Tapi Yesus kata, jangan saja kita anggap diri sendiri tidak membunuh saja. Kita perlu belajar. Jangan juga kita marah sampai bunuh orang. Nanti kita boleh dengar. Itu punya prinsip dan ajaran. Dahulu kala kita kata, jangan membunuh. Tapi Yesus kata apa? Tetapi sekarang aku berkata kepada kamu, sesiapa yang marah terhadap saudaranya akan diadili. Dan sesiapa yang memangki saudaranya akan dibawa ke hadapan majlis agama. Dan sesiapa yang memanggil saudaranya jahil patut dibuang ke dalam api neraka. Maksud di sini, kalau kita marah, kita akan diadili. Kalau kita marah dan kita cakap orang bodoh, itu memang akan dihadap hukuman yang berat. Saudara-saudari, 10 hukuman kata jangan membunuh. Thou shall not kill. Dalam hukum yang ke-6, honor your father and thy mother. Selepas itu dia cakap jangan membunuh. Perjanjian lama 10 itu hukum 6 sudah larang kita membunuh. Kita lihat pengalaman jumpa orang yang mau membunuh. Membunuh itu Pak maksudnya ambil pisau, simpan dalam kuri, dia ada keluar darah merah. Bukan ini saja. Tapi Yesus kata janganlah kita marah. Saudara-saudari, kalau dalam belajar itu criminal law, kita tahu kalau seorang yang dipanggil murderer, dia mesti ada accessory plus manslaughter without reasonable defense. Maksudnya mesti ada kelakuan, mesti ada fikiran untuk membunuh dan tanpa ada apa alasan yang munasabah lah. Saudara-saudari, apabila kita marah, kita berasa diri betul. I am right, you are wrong. Dan orang itu cakap sama juga. Kita hanya anggap diri sendiri betul, orang lain tidak salah. Sebenarnya apabila kita jujur, sentiasa ada perselisih faham, ada tidak situasi yang berdamai, memang ada tanggungjawab dua pihak dia. Jangan anggap orang marah kamu memang orang salah saja. Mungkin kita sendiri pun ada salah. Tapi yang penting adalah Yesus kata apabila kita marah, kita perlu lihat betulkah salah.
Kita marah, kita panggil orang bodoh kah? Kita marah, adakah kita mau bunuh orang kah? Atau kita marah tetapi kita maafkan? Kita lihat, kalau kita lihat orang yang marah itu, dia macam hendak tumbuk orang. Kamu lihat gambar itu. Dia macam pakar pembunuh. Apabila marah, sentiasa tidak dapat dikuasai. Tidak lagi biasa. Tidak lagi normal. Tidak ada kala kala no longer the master of mind. Dia macam diprovokasikan sudah. Dia macam sangat-sangatlah mau bunuh orang sudah. Jadi jangan marah sebab kalau kamu marah lupa akal. Tidak baiklah. Mungkin kamu ada pakar untuk membunuh. Walaupun kamu belum membunuh tetapi mesti sentiasa memberitahu ada banyak risiko. Mesti berwaspadalah. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus sangat penting ini. Jadi 5 jenis dosa marah kita perlu elakkan. 1, marah dengan cepat. Wah, sekejap saja hendak kita marah. Itu tidak baik. Kalau kita marah sekejap saja, maksudnya apa? Maksudnya kita senam, sangat cepat. Tapi ada kita ajar kita, kalau hendak marah, perlahan-perlahan. Dosa marah dengan lama, tapi Yesus Kristus, kita kata apa? Jangan marah sampai malam. Dan tiga, apabila kita marah, janganlah garam. Marah boleh lembut sikit. Ada dosa marah dengan membawa kejahatan. Mau membawa kesusahan kepada orang. Kejahatan kepada orang. Ada orang dosa marah dengan berpusat diri. Jangan berpusat diri. Kita mesti bersedia untuk lihat sama ada saya marah itu mudah sabarkah? Betulkah? Hanya saya sendiri betulkah? Atau orang lain pun ada ataupun situasi yang lain. Kita mesti belajar ketahui sikit. Hai saudara-saudara yang kukasihi, ingatlah hal ini. Setiap orang mintalah cepat untuk mendengar, tetapi cepat untuk berkata-kata dan juga cepat untuk marah. Penyebab amarah manusia tidak melakukan kebenaran di hadapan Allah. Di sini dia kata apa? Kita minta kita cepat-cepat dengar. Tetapi bukan cepat-cepat berkata. Perlahan-perlahan. Dan juga perlahan-perlahan marah. Jadi dosa marah cepat itu ada bahaya. Jadi apabila kita memang hendak marah, kita fikir 1 kali, 2 kali, 3, 4 kali. Lihat betul kan marah. Macam anak saya, dia kalau ada nakal. Saya belajar masih ada. Ada kala pun saya dosa marah cepat, saya pun ada dosa ini. Saya perlu elakkan. Tapi apabila saya berdoa, saya mulai membuat renungan, saya ada ubah. Saya ada ubah. Saya berasa saya ada ubah. Saya mendapati saya ada ubah. Masih lagi perlu bagikan lebih banyak. Ada 1 kali anak nakal. Ini macam meja. Oh, tidak bagus. So, anak pun hendak nangis sudah. Oh, nanti lalu saya minta maaf lah. Bapak minta maaf lah. Saya dosa. Marah cepat. Oh, minta maaf lah. Kamu tahu mengapa saya marah kamu? Oh, sebab saya tidak ikut ajaran. Okey. Tapi papa masih perlu beritahu kamu minta maaf lah. Sebab terlalu kuat ha. Minta maaf lah. Boleh? Oh, dia terima. Sebab dalam keluarga kami, kita belajar minta maaf satu sama lain. Sebab ada kala memang ada buat salah. Ada cakap salah buat salah. Saya minta maaf kepada bini saya. Minta maaf kepada anak saya. Dan ajar mereka beri contoh kepada ahli keluarga. Belajar cakap minta maaf. Cakap terima kasih. Dan cakap saya kasihi satu sama lain. Saudara-saudara dalam proses mengikut Yesus saya memang belajar. Ada proses bertanya Tuhan bagaimana kita diperbaharui. Dosa marah dengan lama. Apabila kamu menjadi marah, janganlah kamu berbuat dosa. Oh, maksudnya marah boleh tidak berdosa menewak. Bagaimana boleh? Janganlah matahari terbenam sebelum pandang amarahmu. Dan janganlah beri kesempatan kepada iblis. Maksudnya, malam belum datang, kita mesti maafkan orang lain. Efesus 4 ayat 26 sampai 27. Jadi jangan marah terlalu lama. Okay, marah seketika, okey. Maafkan mereka. Kalau tidak dapat maaf, kita berdoa, Tuhan berkati saya.
supaya belajar kerja maaf. Sangat susah. Saya tahu di antara jemaah saya ada bincangan, dia kata sangat susah. Oh, anda maafkan orang sangat susah. Saya kata berdoa. Berdoa Tuhan akan membahagikan kita. Saya ada pengalaman, saya tidak suka orang. Saya marah orang, tapi Tuhan ubah hati saya. Kita kata beransur-ansur. Tuhan akan bantu kita. Okay? Tuhan itu Tuhan yang hidup. Dosa marah yang garang. Oh, ada kala macam tadi saya. Oh, garang dengan anak. Jawapan yang lemah lembut menendang kegemaran, tetapi perkara yang pedas membangkitkan marah. Oh, Alkitab pun kata jangan marah, jangan biar anak dia punya marah dibangkitkan. Kita belajar bersama-sama. Karena marah kita lemah lembut sikit. Dosa marah yang membawa kejahatan. Berhentilah marah dan tinggalkan panas hati itu. Jangan marah itu hanya membawa kepada kejahatan, sebab orang-orang yang membuat jahat akan dilenyapkan, tetapi orang-orang yang menantikan Tuhan akan mewarisi negeri. Maksudnya kita mesti lemah lembut. Kita jangan membuat kejahatan. Kita kasih, tidak suka sudah, ada marah sudah. Tapi jangan membawa kejahatan. Okey? Dan dosa marah yang berpusat diri. Yang berpusat diri, kita mesti bekerja kebenaran di hadapan Allah. Jadi 5 jenis dosa marah kita perlu elakkan. Dosa marah cepat, dosa marah drama, dosa marah dengan garang, dosa marah dengan membawa kejahatan, dan dosa marah dengan berpusat diri. Itu memang pakar pembunuh. Jadi sebab itu jika engkau mempersembahkan persembahanmu di atas menjemaah dan engkau teringat akan sesuatu yang di dalam hati saudaramu terhadap engkau, tinggalkan persembahanmu di depan menjemaah itu dan pergilah berdamai dahulu dengan saudaramu, lalu kembali untuk mempersembahkan persembahan itu. Kita lelai bercakap minta maaf. Minta maaf. Ada satu kali saya cakap minta maaf kepada saya punya pelihara yang saya pernah kerja. Saya cakap mungkin saya tidak begitu faham akan ke kamu. Minta maaf. Lalu kita baru bersama-sama melayani Tuhan. Jadi kita belajar. Yesus berkata, dan siapa yang berkata cahaya harus diserah ke dalam neraka yang menyala-nyala. Maksudnya jangan cakap orang bodoh. Cahaya bodoh. Tidak boleh cakap orang bodoh. Kita telah mengenal dan telah percaya atas kasih Tuhan. Manakah boleh kita cakap sedemikian? Allah adalah kasih dan barang siapa tetap berada di dalam kasih, ya tetap di dalam Allah dan Allah di dalamnya. Jangan cakap kita punya saudara bodoh. Dan pengalaman saksi pendeta Kintai, dia memang membuatkan diri sendiri dan berselamat. Dan dia mahukan dia ada satu hubungan baik dengan EJK gereja apabila dia menjadi district superintendent. Sangat baik dia punya contoh. Sebab mereka pun tidak anggap dia baik. Dia pun ada permulaan pun marah akan mereka. Tetapi selepas itu dia kata minta maaf. Dia mau perdamaian. Dia berdamaian dengan mereka. Dan juga ada satu kali dia mendapati bahawa ada seorang jemaat tidak suka dia sebab dia tidak bersalah dengan dia. Macam ada komplain lah. Dan dia bawa dia punya AJK pergi jumpa itu jemaat kata minta maaf. Apabila dia menulis sermon, dia kata, saya perlu berdamai dengan dia. Saudara-saudara ini sangat baik punya contoh. Biar saya sudah belajar daripada Reverend Dr. Kintai, di mana dia amat rela untuk memberanikan diri untuk berbaik dengan orang lain. Sebab dia tahu orang yang marah saya, bukan saya marah dia, orang marah saya berbaik dengan dia. Sebab Tuhan kata, kalau ada korban, hendak korban, tapi lihat ada orang marah kamu berselamat, berbaik dengan dia. Okay? Kalau dia tidak mau, tak apa, saya sudah buat apa yang saya buat. Pengalaman berdamai dengan seorang saudari dalam Kristus. Adakah pernah kamu berdamai dengan seorang saudari dengan Kristus? Saudara-saudari, adakala kita membuat salah? Saya pernah beritahu seorang, saya pernah AJK, saya cakap apabila saya di peringkat belia, saya cakap minta maaf, saya betulkan kamu punya minit mesyuarat mungkin sudah melukai hati kamu. Minta maaf. Kita perlu mengambil tindakan awal untuk memulihkan hubungan dengan orang. Masih ada orang yang belum kita pulihkan, biar Tuhan berdekati kita buat. Berdamai dengan diri dulu sebelum kita membuat keputusan berdamai kepada Tuhan. Ini pun sangat penting. Okay. Hubungan di antara 8 bahagian itu sangat penting.
Kalau kamu berendah hati, kamu cakap diri sendiri, poor in spirit, kita apapun dia boleh buat, maka kita beras kasihan. Kita tidak akan marah dia. Mereka lama sebab kita tahu diri sendiri pun akan lemah. Kita bersedih hati sebab kita lihat kita dosa marah. Maka kita akan berusaha dengan Tuhan. Mereka ada murni hati. Dan kita lemah lembut. Dan kita tidak mau marah dengan garang. Dan kita ada peluang menjadi penamai di antara manusia. Dan haus lapar kebenaran. Kita belajar Yesus. Bukan Yesus tidak pernah marah. Dia benar marah mereka yang berdosa. Tetapi apa yang kita mahu ialah kita ikut Yesus. Jangan berdosa sampai membuat kejahatan. Dan mungkin kita disesat kerana kebenaran. Ya Allah, Engkau lah Allah. Aku mencari Engkau. Jiwaku haus kepadamu. Tubuhku rindu kepadamu seperti tanah yang kering dan tandus. Tiada berair. Demikianlah aku memandang kepadamu di tempat kudus. Sambil melihat kekuatanmu dan kemuliaanmu. Dengan inilah berbahagia orang yang lemah lembut kerana mereka akan memiliki bumi. Semua daurat bukanlah hanya dengan daya diri. Taulah. Bukan DT. Tetapi adalah kerjasama dengan Tuhan. Marilah kita injil kepada diri. Supaya kita boleh percaya Kristus. Dan ada kasih dalam Yesus. Jiwa kita diperbaharui. Kita perlu menyerahkan diri kepada Tuhan. Semua fikiran, emosi dan keputusan. Serah kepada Tuhan. Dan kasih Tuhan akan memberkatikan kita. Dan Roh Kudus, buah Roh Kudus akan dizahirkan. Boleh menjadi apa yang kita boleh capai. Kristus kasih dalam hidup kita yang kekal untuk kebangkitan rohani kita. Saudari-saudara, marilah kita berinjil kepada diri supaya kita boleh menjadi ubah dalam marah. Kalau tidak, kita pakar pembunuh. Semoga Tuhan memberkati semua yang mengikut saluran Bangkit SCAC. Mari kita berdoa untuk teladan jemaat supaya kita boleh belajar contoh Yesus. Mari kita bersama berdoa. Tuhan Bapa di surga, kami berdoa untuk gereja kita. Kami supaya semua jemaat diberkati Tuhan. Tidak lagi menjadi orang yang cepat-cepat marah sampai membawa kejahatan. Sampai menjadi pakar pembunuh. Tetapi ikut firman Tuhan. Kalau hendak marah, lama perlahan-lahan. Kalau hendak marah, marah jangan lama. Kalau hendak marah, marah dengan mudah sabar. Tuhan, kita ikut firman Tuhan. Puji Tuhan, syukur Tuhan. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Semoga Tuhan memberkati semua yang mengikut saluran Bangkit SCAC.